E-kichen ma zi e oa ur c'hig bihan, ur c'hig gant bern a reier, ha tud ar gêriadenn a lavare e oa anvet Porzh al Loar. Ur wech e oa bet ur goañv spontus ha tout al loened a oa marv gant an naon hag ar riv. Met ul louarn fin ne oa ket marv, met naon ar riv en doa ivez. Ez eo da furchal, da furchal, met ne kaven netra, n'oa ket yar, n'oa ket logod, n'oa ket labous. Ha gwelet en deus ur ur c'hig bihan, diskennet eo e-barzh ar c'hig, o klask e oa, o klask. Ha ne kave netra. Met a-daol-trumm en deus gwelet ur vrennigenn staget ouzh ar vren ouzh ar reier. Met kerestag a oa war e droad. Ha al louarn en deus tostet, tostet, hag a-daol-trumm en deus lakaet e zeod dindan ar vrennigenn. Met ar vrennigenn a oa fin-tre ha staget en deus war ar reier. Hag ar paourkaezh louarn e zeod a oa chomet dindan ar vrennigenn, ne c'helle ket mont kuit. Hag an dour a teue, a teue, ha ne c'helle ober netra peogwir e zeod a oa chomet dindan ar vrennigenn. Ha beuzet eo dindan an dour. Ha da'm soñj e vez anvet Porzh al Louarn gant tud ar gêriadenn peogwir e oa an istor.